Шымкент Плаза Шымкенттегі еңір ойын сауық сауда орталығы аумағы 48400 шаршы метрді құраған халықаралық деңгейдегі орталықтың лентасын салтанатты түрде қиған облыс әкімі Жансейіт Түймебаев қала тұрғындарын тағы бір жаңа орталықтың ашылуымен құттықтады. Құтты болсын! Тек бүгін Шымкент Плаза ойынса орталығында түрлі акциялар көңілді кештер, қызықты жарыстар ұйымдастырылды. Плазада жаңадан ашылған Ферконсити ойынса орталығының дүкені әрбір 50-ші сатып алушыға торт сыйласа, 100-ші тұтынушыға тегін төсек орын жабдықтары берілді. Плазаның ашылу құрметіне орай концерттік шоу бағдарламалар ұйымдастырылған. Тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Маған Шымкент Плазан ұнағаны барлық жағдай жасалған, үлкендерге де, кішкентайларға да, және студенттерге де, өзім студентін барлық ұнады маған. Шымкент Плазаның ашылғанына қуаныстымыз, осының ашылуын күткеміз, семьямызбен, құдай қаласа, әр демалыс сайын балашағамызбен қыдыруға келіп тұрамыз. Бүгін Шымкент Плаза ашылуын көптен күтіп едік достарымызбен. Міне бүгін сол уақыт келіп, кіріп, қуанып, ашылуын көріп, бізге ұнап жатыр, енді тамақтары да жақсы. Ал Синемакс кинотеатрының 7 залында Dolby Atmos дыбыстық жүйесі орнатылған Шымкент Плаза ыңғайлы ойын сауық қана емес, оңай сауда жаса орны. Келушілерге жайлы ана мен бала бөлмелері қарастырылып, мүгедектердің ыңғайлығы үшін арнайы пандустар қарастырылған. Сонымен қатар Шымкент Плаза қала тұрғындарына әлемдік брендтер ұсынады. Келушілер Шопетте, New Yorker, Личи брендтерінен киімдер, әшекей бұйымдар сатып ала алады. Ыңғайлы шопинг үшін түрлі сауда бутиктеріне 25 000 шаршы метрлік жер бөлінген. Шымкенттегі ең ірі сауда орталығы болған Шымкент Плаза ойын сауық орталығында 25 000 шаршы метрге сәнді дүкендер, киімдер сататын мейрамханалар және жайлы кофеханалар, демократияшыл дәмханалар да жеткілікті. Марвин отбасылық дүкенде біреуге қажеттінің барлығы да бар. Әрі жаңа жылдың жақындап қалғанын еске түсіретін безендірулер де керемет үйлесім тапқан. Айта кетейік, Шымкент Плаза ойын сауық сауда орталығының сәулетін әлемдік нарыққа танымал TS Development компаниясы, Лондондағы Westfield, Сингапурдағы Elements, Абу-Дабидегі Ferrari World, Алматыдағы Достық Плазаның авторы Ұлыбританиялық әйгілі Бенуэй архитектуралық компаниясы әзірлеген. Осы жерде жұмыс істеп жатқан тек қана біздің компаниямыз 500 адам жұмыс істейді. Арендаторлар магазиндерін бәрін бірге санаған кезде 1000-нан асады. Дәл қазір біздің есеп бойынша 16 миллиард теңге жұмсалған. Біздің банк партнеріміз Халықбанк. Шымкенттегі теңдесі Шымкент Плаза ойын сауық орталығы таңертеңгі 9-дан түнгі 1-ге дейін қала тұрғындары мен қонақтарына есігін айқара ашады. Шымкентті ірі мегаполиске айналдыру мақсатында облыс және қала әкімдігі Қазақстан Forbes журналына енген 30 компания өкілімен кездескен. Алдағы уақытта қала сәулетіне инвестиция тартылып, Шымкент Плазаның ізін жалғайтын орталықтардың санын арттырмақ. Лаура Сарман, Владимир Соколов, Ерлан Бексаидов, Нар-Ньюс.